childhood. In fond memory appears. Precious memories, how they linger, how they ever flood my soul. In the stillness of the midnight, precious sacred scenes unfold. Precious memories flood my soul. Guide me, O the great Jehovah, pilgrim through this barren land. I am weak, but thou art mighty. Hold me with thy powerful hand. Bread of heaven, bread of heaven, feed me till I want no more. Feed me till I want no more. Open now the crystal fountain, whence the healing stream doth flow. Let the fire and cloudy pillar lead me on my journey through. Strong deliverer, strong deliverer, be thou still my strength and shield. Be thou still my strength and shield. When I tread the verge of Jordan, bid my anxious fears subside. Death of death and hell's destruction, land me safe on Canaan's side. Songs of praises, songs of praises, I will ever give to thee. I will ever give to thee. I have found a friend in Jesus. He's everything to me. He's the fairest of 10,000s to my soul, to my soul. The lily of the valley, in him alone I see all I need to cleanse and make me fully whole. In sorrows he's my comfort, in troubles he's my friend. He tells me every care on him to roll. The lily of the valley, the bright and morning star, he's the fairest of 10,000s to my soul. He will never, never leave me, nor yet forsake me here, while I live by faith and do his blessed will. A wall of fire about me, I've nothing now to fear. With his manna, he my hungry soul shall feed. Then sweeping up in glory, I'll see his blessed face, where rivers of delight shall ever roll. He's the lily of the valley, the bright and morning star. He's the greatest of 10,000s to my soul. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear, the hour I first believed. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first began, than when we first began. leads me. What have I to ask beside? Can I doubt his tender mercy, who through life has been my guide? Heavenly peace, divinest comfort, here by faith in him to dwell. For I know whate'er befall me, Jesus doeth all things well. For I know whate'er befall me, Jesus doeth all things well. All the way my Saviour leads me, cheers each winding path I tread, gives me grace for every trial, feeds me with the living bread. Though my weary steps may falter, and my soul athirst may be, gushing from the rock before me, lo, a spring of joy I see. Gushing from the rock before me, lo, a spring of joy I see. All the way my Saviour leads me, oh, the fullness of his love. Perfect rest to me is promised in my Father's house above. When my spirit, clothed in mortal, wings its flight to realms of day, this my song through endless ages, Jesus led me all the way. This my song through endless ages, Jesus led me all the way. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me. Bel bel bang a le a nek. Bel bel bang a le. Ang en a le. Acha. When nothing else could help, love lifted me. Love lifted me. Love lifted me. When nothing else could help, love lifted me. Souls in danger, look above. Jesus completely saves. He will lift you by his word out of the angry waves. He's the master of the sea. Billows his will obey. He, your Savior, wants to be saved too. Lawm kineih chiat ua. Kua gilhna a? Nang doctor hi di maw? Wacha bang. Ka chisam kei di. Aman lou pai lou, nang koi sak zel a. Ding lou a. Musit te tu pha le. Tu nei lou ni tu. Tu nei lou ni tu. Sweet hour of prayer that calls me from a world of care and bids me In seasons of distress and grief, my soul has often found relief and oft escaped the tempter's snare by thy return, sweet hour of prayer. On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross where the dearest and best for a world of lost sinners was slain. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. To the old rugged cross I will ever be true, its shame and reproach gladly bear. Then he'll call me someday to my home far away, where his glory forever I'll share. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for Bye bye, chau. Bye bye. Nang hoi a non ne di mo. I cannot bear these burdens alone. In my distress, He kindly will help me. Hello. Zingkal. Zingkal. Zingkal a tu. Ei, doi an ne. Aman ne, ei, ne. Aman om lou. I must tell Jesus. I must tell Jesus. I cannot bear my burdens alone. I must tell Jesus. I must tell Jesus. Jesus can help me. Jesus alone. I must tell Jesus. I must tell Jesus. I cannot bear my burdens alone. I must tell Jesus. I must tell Jesus. Jesus can help me. Jesus alone. I must tell Jesus all of my troubles. He is a kind, compassionate friend. If I but ask him, he will deliver me of my troubles. Jesus, quickly the end. Yeah. I must tell Jesus. I must tell Jesus. I cannot bear my burdens alone. I must tell Jesus. I must tell Jesus. Jesus can help me. Jesus alone. I must tell Jesus. I must tell Jesus. I cannot bear my burdens alone. I must tell Jesus. I must tell Jesus. Jesus. Jesus alone. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot thou hast. Hello, chi ve. Oi, Ko Pau te, Ko Man te, Lulun te. Bang na gen uh ta? With my soul, it is well. It is well with my soul. With my soul, it is well. It is well with my soul. And Lord, has the day when my faith shall be set. The clouds It is well, it is well with my soul. It is well. It is well with my soul. Oh, with my soul. It is well. It is well. It is well. It is well with my soul. Should and do. earth will burst, and with it come a triumph. But God and I will go unendingly. This earth will pass, and with it common trifles. But God and I will go unendingly. No tears in heaven, no sorrows given, all will be glory in that land. There'll be no sadness, all will be gladness, when we shall join that happy band. No tears in heaven, no tears, no tears up there. Sorrow and pain will all have flown. No tears in heaven, no tears, no tears up there. No tears in heaven will be known. Glory is waiting, waiting up yonder, where we shall spend an endless day. There with our Savior we'll be forever, where no more sorrow can dismay. No tears in heaven, no tears, no tears up there. Sorrow and pain will all have flown. No tears in heaven, no tears, no tears up there. No tears in heaven will be known. Some morning yonder we'll cease to ponder o'er things this life has brought to view. All will be clearer, loved ones be dearer, in heaven where all will be made new. No tears in heaven, no tears, no tears up there. Sorrow and pain will all have flown. No tears in heaven, no tears, no tears up there. No tears in heaven will be known. Jesus, keep me near the cross, there a precious fountain, free to all a healing stream, flows from Calvary's mountain. In the cross, in the cross, be my glory ever, till my raptured soul shall find rest beyond the river. Near the cross, a trembling soul, love and mercy found me. There the bright and morning star sheds its beams around me. In the cross, in the cross, be my glory ever, till my raptured soul shall find rest beyond the river. Near the cross, O Lamb of God, bring its scenes before me. Help me walk from day to day with its shadow o'er me. In the cross, in the cross, be my glory ever, till my raptured soul shall find rests beyond the river. Near the cross I'll watch and wait, hoping, trusting ever, till I reach the golden strand, just beyond the river. In the cross, in the cross, be my glory ever, till my raptured soul shall find rest beyond the river. When the days are weary, the long nights dreary, I know my Savior cares. Does Jesus care when my heart is pained too deeply for mirth and song? As the burdens press and the cares distress, and the way grows weary and long. Oh, yes, He cares, I know He cares. His heart beautiful Savior will be at home beyond the blue sky. There we shall meet our dear ones awaiting. We'll understand it all by and by. Father alone will know all about it. Father alone will understand why. Cheer up, my brothers, live in the sunshine. We'll understand it all by and by. Father alone will know all about it. Father alone will understand why. Cheer up, my brothers, live in the sunshine. We'll understand it all by and by. We'll understand it all by and by. We'll understand it all by and by. Nearer, my God, to thee, nearer to thee. E'en though it be a cross that raiseth me, still all my song shall be, nearer, my God, to thee, nearer, my God, to thee, nearer to thee. Though like a wanderer the sun gone down, darkness be over me, my rest a stone. Yet in my dreams I'd be nearer, my God, to thee, nearer, my God, to thee, nearer to thee. Or if on joyful wing, cleaving the sky, sun, moon, and stars forgot, upward I fly, still all my song shall be, nearer, my God, to thee, nearer, my God, to thee, nearer to thee. Just as I am without one plea, And that thou bidst me come to thee, O Lamb of God, I come, I come. Just as I am, and waiting not to rid my soul of one dark blot, to thee whose blood can cleanse each spot, O Lamb of God, I come, I come. Just as I am, thou wilt receive, wilt welcome part and cleanse, relieve, because thy promise I believe, O Lamb of God, I come, I come. Hear the Savior say, "Thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all." Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow. Lord, now indeed I find thy power and thine alone can change the leper's spot and melt the heart of stone. Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow. Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow. And when before the throne I stand in him complete, Jesus died my soul to save. My lips shall still repeat. My Jesus paid it all. Jesus paid it all. All to him I owe. He paid the price. Sin had left a crimson stain. He washed it white as snow. My Jesus paid it all. Jesus paid it all. All to him I owe. Sin had left a crimson stain. He washed it white as snow. Unaunu Ningnem vuina program dak 8 a pat ding kiti ahi. Khual gamlapi kipat hong ahi ziak ua a hun tak a hi theilou ahi ziakin, mipi'n i la ngak ua, kipahthu kochuam sikin leh inntekte sikin ka hong gen a, tun program pat lam vai sawm tai ten uh. Program di hong simdok masang ka. Khrist Saptuam, Mission Veng, Hiangtam Lamka, unaunu Ningnem, ngeknu vuina hun zek. Sihni, ni 9, kha 10, kum 2023, vuini, 12, kha 10, kum 2023, a hun zinglam dak 8, a mun unaupa Khaikhopau inn, Pearson mun. Hun zek, hun kem unaupa Kaikhanlel, lapi unaupa Chinkhotuan. Program hun zek masa inntek hun, a nihna saptuam hun, saptuam hun a thumna unaupa Lallemthang, lasakna latel khatna, Christian Late number 469, hiai program ah kigelhsa om. Pathian thugenna unaupa Kamlianpau, zia hi preacher pa, unaupa Kamlianpau kha, zan nitak a a sung a khaw zenzen ziakin a hong thei pua, ama mun a unaupa B Zamkhogin in thugenna ei neih piak ding ahi. Lasakna, latel nihna, Christian Late number 157. Thumna unaupa Khupmang. A nuai latel a om a. Mithi sunnu, i vuidanu chungchang chanchin kizik hong simdok ing ka. Ka nu it leh ngaih mahmah nu Ningnem, ngeknu, Dialkhai khua ah kum 1940 kum in Pu Let Thuamkham Ngaihte leh Pi Let Ngaichin Thawmte gilagah goutan in ana piang hi. Dialkhai khua ah kum 20 vel khosa in Zenhang Lamka ah pem lut in kum 1970 kum in Pearson mun ECC 2 ah EBCC ah Pastor Let Englian khut ah ECC saptuam dan siangthou in Let Zamkhogin Ngaihte toh kiteng uhi. Pearson mun ah hong khosa in Pathian vualzawlna gilagah goutan numei li leh pasal nih nei uhi. Kum 1984 kum in a pasal in ICAR Lamphelpat ah field assistant na sepna a muh ziakin ICAR quarter Lamphel ah hong khosa in a pension tan March kum 2013, huai mun ah a teng uhi. Pathian vualzawlna in Langgawl ah inn khat lam zou in December kum 2015 in Langgawl ah khosa in a tate sepna leh omna munte Mumbai, Pearson mun 2015 leh 2020 kikal kawmtuah in om uhi. May 2018 in vangsiat huai takin urinary bladder cancer natna nei ahih theihkhiak ahih toh kiton in Mumbai a a tapa nihna S Thangzason Ngaihte bel in operation lohching taka zou in om hi. Check-up te bang paitou zel in dam leh kipak taka tate leh tute toh hong khosa tou nawn uhi. January 2022 in a tanu lianpen Mrs Chingaihman damlouhna ziak leh amah leh check-up poimoh gige ahihna toh Mumbai ana zuan nawn uhi. October Kum 2022 apan in a kal kidney hong buai pan a stent, PCN thuah in om a, kha nih hal a khek leh hospitalize hong ngai hi. February kum 2023 in hong buai sim taktak ta a, May kha a left kidney lakkhiak lou theih louh in hong om hi. July kha a hong buai nawn tan in, a 24 veina mahmah hospitalize in ana om hi. Sin liver cancer suak khe thak chih a natna kipat nung kum 4 leh a kim in muhkhiak in om hi. Doctor ten enkol ngam zok lou ua, a lou theilou a hong hi in September in immunotherapy, chemotherapy, low dose pat in om hi. First cycle lelel mahleh hong hat khe nawn ahihman in second cycle October 2023 in kipe nawn hi. Himahleh lamet banglou takin lel zaw a, kal khat hospitalize in om mahleh chau deuhdeuh in ICU ah koih in om hi. Himahleh hat khe theilou in kiam hiaihiai a, a ni thum ni in October ni 9, kum 2023, dak 1 leh minute 4 nitaklam in hon na beisan ta hi. Khalam, Nu Ningnem in January ni 6, kum 1991 kum in lamphel ah thutak hon mu in a khelh ngaihdamna ding in baptisma tang a Khrist saptuam ah belap in om hi. A theihna tantan in thutak len kip a sihtanpha in a ginna ah ginom takin om hi. A tate leh a tute, khatna Chingngaihman, wife of late H. Lalmalsawm, a tate Nemhoihkim, Brenda, Kimlianmawi, Judith. Khaikhopau, husband of Ngainunsang, Ginsuan, Sonthianmuang, Manthianbel, Ginsuan, Lianlalmuan, Sonthianmuang, Manthianbel. Thangzason, husband of Kimthianhoih, Chinsiannem, Chinngaihvung, Chinkhanvung, Ginnemsiam, wife of T. Thuamlunlal. A tute bang ha. Thanglalson, Paugomang. Chingbiaklun, wife of Lianjacob Tangpua. Nemngaihlian, Chinmuankim, Thangbiak, Thianbiaksiam. Program man didan, zigul hintin, a masapen pen a inntek hun hong hintin, inntek hun a amau ki-angvan dan leh a hong kipiak dandan uh a mat zoh tak uleh, kochuam hun hong kipan ding ahi. Kochuam hun a kizoh tak leh, thanlamte a kiman leh a kiman lou dungzui uh um hintin, zia masang a chu inntek lamte ading a kisakkholna a la nei ding uh, a thankung hi fel dite leh limlak di bangmah a om leh kha a la gelfel san um intin uh, kochuam program a kichak ta leh chun hong zui intin, zi aw tak chu leh Thanmual lam a kipat a thu kihe tak leh kha pawtdawh a buaina om ding ahi. Than lam ahi leh a lu hong puk tung ei tak leh vui ngal hi intin, vui zaw, than vuk zaw tak leh kha thugentu ma in pautapna a Thanmual hun zaw hi ding ahi. Tu hi Dan lam a kha mi a kikou a, ka lemchang lou ding hi, tu thu khat a hong lut a, SIC te'n hun a hong don uh amau pia ten, zia tak chu leh entek hun hong hi ngal ding ahi. Amau i kou ngal uh. Tuni in a, hiai inntekpi in a, a leitung khualzinna a hon na zohsan nungin, innkuan in a sunna, itna thuakpihna latsakna dingin a thilpiak neuchik khat a galna ka hon pe ding ua, huai ka zohna uh chu kou SIC te zohna ahi ding a, lawmte hong pai unla, i thilpiak di hon tawi unla, inntek lam a sang thei di hong kisa unla hiai, tuni a i nu tungtang a innkuanpihte'n sunna leh galna hihtheih tawp ka hon latsak uh ahi chih hi kipak takin a na pomsak dingin inntek lam ka hon ngen di, tuna inntekte'n hong sang unla, huai kha ka hun zohna uh hi di. Ai, tuni ka nu adia i mipi program ka nu koihkhiakna dinga i na gel theih bangbang a i hih tou noknok uh. I dak 8 i na kisun mahleh, dak 8 leh kim, dak 9, dak 8 leh kim bang hon pel man a. I hiai ka nu sihna, ka nu vuina program a hong pai tengteng a masapen in a Pathian min in chibai kon buk ahi. Program hi i inntek hun ahi mai a, tom a tom a leh zat theih. Ban a kikai awk nei nuai a leh zat theih ding a om a. Kei ka fel a leh tu fel tak a leh zat theih di hi a, kei kong fel khol kei maithei a. Na na ngaihsiam uh kon ngen masa a. Saptuam program ahi a leh a fel design a ka koih a. I hanmun a leh fel design a ka koih a. I inntek hun hi i neuchik hong hi nei nuai kha maithei. Himahleh ka nu tanchin a poimoh diak teng den in a conductor in a hon simkhiak sak a, amah tungah leh kipahthu ka gen a. Naute ka sanggam numei thum leh pasal khat hong pai ua, hon zui ua. Nih in a Mumbai a kipan hon zui ua. A dang nih in a Guwahati ah a hon join ua. Huchiin a, kei toh amau li nga kouman hong pai theilou, a damlouh ziakin hong pai thei kei a. Hoihtak a unau dam kim thei dek phial a, ka nu hi vui khe thei dia ka omna uah leng Pathian thupina ka pia hi. I son in a thu ka gen di a chi a, Khanvung leh a naute'n ahia leh kou kong ding kei di uh a chi a, neuchik a buai niknik lai ziakin a, i pute ka ang kha ut a. Hiai a ka inndong ta bawl uh, ka pa dam lai a pen kikhek lou a copy ka muh khiak uh a, pute hun ka piak utna khat uh om a. Huai a Pupi Zi Chinkholian ahi a, kou inndong ta, Pu Nau S Thonggin ahi a, huailou in a ka nu pute khat om lai a, ka nu pute kha Thawmte te ahi ua, huaiziakin hiai a ka nu pu Thawmte innkuan a ka nu pu, pu ka na chi uh, Ginthawn Thawmte, amah leh hun a gen ut om a leh ang khak ka ut a. Hiai teng hi, hiai teng zoh chiang a son in a, ka nu 2022 January tutung chi ni, a masa leh chu a kem nilou a, leh tutung a va zin uh, huai a hong tam den. Huai lam, aman a ut ut hon gen in a i pe dia. Huai zoh chiangin a i bang hiam kim zou lou ka sak a leh ken kon hih mai tou dia huchiin a inntek hun hon zou di ka hi uh. A tom thei lam pen a chu hon sawm di ka hi uh chih hi kon gen masa hi. Tuna i Pupi ka pu Chinkholian, amah chu om nawn kei a hilele, amah tang a ding di om ngei dia ka gintak ziakin a hun kon pe masa hi. Pu Chinkholian, om kipahhuai. Tuni'n a kei ka hong ding ding a, kong kigen zual ding a, ka pa Chinkholian ahi a. Ka pa hi a unau a upa pen ahi a. A nuai ah hi Khamkhopau, a tamzawte'n i theihna ding un a, Tiguite pa ahi a. Huai khit in a tua U Pau, Khaikhopau pi. Huai teng hi ka pate unau ahi ua. Tuni'n a, a hun lou takin a, i chi diam a, Nu Nem in a sawttak cancer natna nei in a, damlou in a hospital ah, Bombay ah a va ki enkol a, Pathian in a tuni ama ding a a hun a seh ahi ngei ding a. Tuni'n a, a sunna te bang zang thei ding a, mi hiai zah nong paikhawm man un a kipahthu masa in a kon gen ahi. Pa Gin, Zamkhogin hi a inkuante toh, a zi a tate toh, 1997 in a Lamphel ah Aikar ah kithuahkhawm theihna a inkiang uah ka va teng kha ua, huchiin a pute zahna ahihkeileh pute ngaihnatna hi nasatakin a, liantakin a nei ua, liantak a nei ua. Huchi mah bangin a kou leng hon ngaihnat zahzah un a ka ngaina ua. Pa Gin hi a bikin a dam nawn kei mahleh, a zi leh U Paute inkuan a vek un a hon ngaina ua, Bombay ah U Son bang a om a, ka ute leng a om sam ua, huchiin a Bombay bang ah leng ka na kikawm ua. Tuni'n a, a hun lou tak a Nu Nem in a hon paisanna hi kou pute'n a, a thak in a sun petmah ka hi uh chih kha tuni a hong paikhawmte theih dingin ah ka hon puang ahi. Nu Nem hi Pathian kiang a tawldam ahi ta a, sunna, sunpihna hong paikhawm na vek un ah a thak in ah zahna ka hon pia a, ka thugen hiai teng in ah ka hon khen di, ka kipak mahmah e. Tun, Pu Nau S. Thonggin, amah hi om kei a, himahleh amah tang a hong ding di om dia ka gin ziakin, om ziakin ah amau hun ka pia hi. Tuni ka ni ngek in hon beisan na tungah i sun ua, hon thuakpihte, hong paikhawmte tengtengte ziakin kipahthu kon gen masa a. Mi lak a ding ngeilou ka hihna, non ngaih gen dia kilawm gen khak lou bang leh om kha thei a, non ngaihsiam uh kon ngen masa hi. Kei ka hih leh, ka ni ngek toh ka pa unau ahi a. Ka pate unau a ka pa neu pen ahi a. Amah zomin ka ni ngek ahi a. A ban ah ka ni Zam. Amah zom a ka u, ka pa Hau leh a upa pen ka papi Thonggin, August ni 1 in Delhi ah hon na beisan ta hi. Tua dungzui in ka ni in sanggam pasal a nei nawn lou ahi a, ban ah ka papi tate Delhi ah khosa a om un, chin a sepna dungzui ua hong pai theilou a, kei amau aiawh a hong ding kha ka hi a, kei kia chauh om kha ka hih manin. Ka naupang mahmah, mi lak a leh ding khollou ka hihna, ding lou theilou ahihna hong ding ahi. Ka ni ngek toh kisai tamlou gen di ka nei a. Neuchik kong gen lang zual dia. A kuhkal dan ka na za kha a. Meh zuak in a, hichi'n a, nidang in a haksa tak in a na om ua. Chi'n a tate lianpipi hon suah ua. A zoh ka u pau te hileh, amau leh nu leh pa zahdan siam ka sa, kei leh etton di tampi ka nei a. Ka gen siam lou ziakin tam kon gen dah dia. Ka gen dia kilawm, ka gen khak lou om leh leh hon na ngaihsiam sak dingin kon ngen ahi. Hiai tengin kon khin di, ka kipak e. Ka Pu Muan in a siam leh siam lou chih lou a hon dinsak ziakin kipahthu ka gen a. A structure, in dong ta structure omsa te kha i maih khak chiang a hi a kimlou khat om sek a, huaiziakin a, family ahi thei bang a, i hang khak ut teitei ka hi. Tuna extra pu chi di hia, in dong ta a omlou, kigelh kha lou hi leh leh, family a kha a lou theilou a om, ka nu pu, Pu Ginthawn Thawmte, aman a utut gen ding hun ka pia hi. Tuni'n ka tunu nu Ningnem tunga thugen thei dinga Pathian in hiai tan a hon damsak ziakin a masan Pathian tungah ka kipak a. Tuni'n ka tunu it u leh nau, sak leh khang, pi leh pute, hiai zah na hong paikhawmte uh ka muh chiangin ka tunu hampha lua hi ka chi a. Na vek ua tungah kipahthu genin i Toupa Jesu Khrist minin na vek un chibai ka hon buk ahi. Tuni'n hiai Ningnem tunga pu a ka pankhakna, ka pute pasal li ahi ua, kei pu a upa pen ahi a. Amah ka ni Ngaichin pa pen a pasal a thumna ahi a. Huai in suan leh pak nei sam mahleh numei ngen ahi a. Huaiziakin kei a huai a a pu a hong pang kha ka hi a. Tuni'n Khaikhoupau in a nu pu chia deihsak taka hon sap ziakin ka kipak a. Tuni'n hiai bang tan a theih khak a ka om manin Khaikhoupau tungah leng kipahthu ka gen a. Tuni'n hiai a hong paikhawmte tengteng Pathian in a leh tampi'n na tha na zung sem tel hiam, na neih na lam uh na hon gaunate uh a leh tampi'n hon vualzawl leh ka chi hi. Hiai tengin ka hon khin di, ka kipak e. Ka kipak a, ka pu Thawn tungah hun hon laksak ziakin, i pai zulzul dia tun, i son a kiman ta dingin ka ging a. Aman, ama hi, ka nu hihna, ka pa hihna, ka u te hileh Mumbai a om na facility a hoih ziakin a huai ah i damlouhna vai himhim ah hi aman ana kem in, a gen ut zek, a gen theih kei sang a tam zaw mahmah di ahih ziakin a amah hi aman hun hon la leh chi'n a ka pia a, aman kisuang lah lou, tuna minute 15 khong hi pan a, inntek hun, huaiziakin aman hun neuchik a lak ut tak a leh leh, kisuang lah lou, kisuang lah hetlou in a hon la leh chih ka sam ahi. A masapen in, i biak uh Pa Pathian minin na vek un chibai. Banah a nihna, kipak petmah ka hi uh, ka nu hiai zah ta in a, hichi hun ah leh na hong uap ua. Banah a thumna, lubuk i pu i pa tatsa gam a vui thei ding a noute'n i gamte uh na humbit lai ziak un leh kipahthu kon gen ua. Hi ka nu hi, mi hangsan tak ahi ka chi masa nuam a. A thuak ka et chiang un hi, kou leh hun ta hi mai lou hiam. Kam in kidawng kei leng leh ka lungsim uah ka chit chiat ua. A sih ni, ni thum ni li ma a thil tung tomchik kon gen dia. Sintawpni nitak, tarik 29 nitak in hi, kei office apan damdawi inn ah ka pai suk zel a, dakkal 3, dakkal 4 khawng ka va ompih zel a. Ni 6 a om zoh ni ahi a, damdawi inn ah. A nak haksa sim sa tuh ahi a. A haksa diakin ka mu a. Kiginni in a doctor, a specialist te ka houpih thak ua, nitak a resident doctor te in decision a lak theihlouh ziakin ICU a koih ta mai le ka chi ua. Doctor a hong pai a, a masa in leng hon gen ut kei a, koih dah mai un, a hon chi a. Huai in thil tampi a gen khin a. Huchiin a sungkuan ka kihou ua. A ziak bel nou a dia a gimhuai kia hilou, aman leng ana thuak thouthou, a natna feel hi kei leh leng thuak lua hi in, chih khong in hon gen ua. A huchih chiangin a gen dan uh leng pom theih huai ka sa mahmah ua. Hileleng, kouman ka hon hou a, amah hi thumang tak ahi a. Poilou, a chi a. Hileleng a aw in a ka man a, operation thoh leh ni a ding a kifix sa hi a amah hi. Infection a bei theihlouh ziakin na a sa gawp a. Huaiziakin operation ut ahi chih hi a chiang lua. Huai takin a doctor kiang a ka va pai thak a. ICU ah ka nau Vung leh ka u Man tanu Brenda hi 24 hours ompih ahi ua. Amau a dingin leng hong text sing a, a haksa sim a et ahih ziakin huai teng toh gen khawm in ICU ah ka koih di uh ka chi ua. Himahleh hong kiam hiaihiai, ka koih ngal ua, Pathian ni hong hi a. Ka next patient uh, ka nu case toh kibang sim, cancer last stage upa ta hi a. Kouman Pathian ni in a ka admit ngal ua. Huai ka admit zoh leh a kiang ka nu lupna mah ka la ua. Sawtlou nung in a, dakkal khat leng kihal lou in ka nu kiang a nu, ka nu sang a hat zaw ahi a, a hong bei ngal a. Ngaih a nuam kei a, ka nu leng a hong chau hiaihiai a. Non-intrusive ventilation a kikoih ahi a. A cannula, a IV leng a khut a kikoih ahi a. Hileh a ban a ban in a central line a koih ngai ding hon chi. Okay, niam kei hiaihiai tai ve ka chi ua. A ni nawn in a intrusive ventilation ngai ding hon chi. Kei nawn zel ei ta ve. Huai a ka nget leh ka deih uh hi, ka hihkhial uh hia, ka hihkhial kei uh hia chih leng ka thei kei ua. Hiai lam a puak ding hi, a hisa dan a ka koih uh ahih ziakin a, ka u Man operation pen hong lohching henla, ni thum ni li bek ka nu'n hon na ngak thei lai leh chih liuliau ahi a. Huai pen hi, bangchibang a justify, kum khat chih bang leng ka ngen ngam kei a, Pathian kiang ah. Kha khat leng ka ngen ngam kei a. Ka dik hia chih leng ka thei kei a. Huai minute bangzah hiam sung a doctor te kiang a decision lak di, thumna leng ka lan man kei a, la phut mai, ka kim ka kiang a point nih, point thum ngaihtuah a, huaite pansan a thupukna kila ahi a. Pathian gel hi mihing gel toh kibang lou ahi chih la leh Laisiangthou ah leh i na mu gige ua. Thohlehni a ding hi, Thohtanni in a hong bei taktak a, dak 1 leh minute 4 in a. Hilele huai sung in ahi, lamdang takin ka u Man hi a mental kha a hong ki prepare a. Hilh ngam lou ka chih un leh a hon thei thouthou a. Doctor ka houpih a, hichi ka hita ua, paisuak ding i hi diam operation ka chi a, na man ua leh, a chi a. Kou Man ka va houpih a, bang i chi dia ka chi leh, paisuak ni a hon chi a. Huchiin a, Thohlehni zingkal a hong pai thei di pi ka nu pen, embalm in a, mortuary ah, dakkal 30 dingin a ka koih ua, Nilaini in a ka hong pai ua. Hamphathuai takin a, ka gindan uh hi kei mahleh, ka u Man leh a hong stable a, a mentally hong sound in a, hong strong a, operation leh zou in a, operation zou in dak 5 lak in a, nitak a Zomi Welfare te'n a condolence hong nei ding a chih ziak un, saptuam program hong mix pih dan in a hong kuan ua, dakkal 2 ding a hisap, huai den in ka pai ua, huai toh ka u Man toh ka kimuh tawpna hi a, tun a hoih mahmah ta chi ua. Huchiin ka nu hi condolence hoihtakin kon nei ua, ka hong pai ua. Huai a ka hon gen ut nawn sawnsawn ahihleh, hiai ah leh huai ni a panin a mi na na kikhawm gige uh chih bang ka za a. Bombay ah leh Pathianni in leh a zak un tampi hong kikhawm ua, Thohtanni leh a hong kikhawm nawn ua, Thohtanni sun in leh hong kikhawm nawn ua, Thohtanni zan in leh hong kikhawm nawn ua. Ka hon subuai mahmah ua. Himahleh na hong teitei ua, hiai hi kou a ding a thupi lua. It means a lot for us. It means really a lot for us. Ka nu hi ngaina taktak na hi uh chih hi, hiai in leh gen ngailou in a, a suak in a, ka kipak petmah ua. Hiai a ka nu hi chih mah bangin a, den in leh tomchik kigen ua, 2018 in a cancer ahi chih a hong kithei in a, Bombay a operation ka bawl ua, a organ thum a kila khia a. Kum 4 leh a kim vingveng, hoih a hoih in a hong om a. Himahleh, huai zoh in a, 2022 October a panin a, a kidney a hong problem nawn a. Stent PCN chihte ka khih ua. Hileh upa lua hi tak ziakin a, kha 4 kha 5 daih ding a chi uh hi, kha 2 ka non daih kei a. Kha 2 ban in a, hong weak ziakin a, admission bawl, stent bawl, hiai huai chi'n kha 2 dandan in a ka ki admit zel ua. Huchiin a ka pawt zel ua. December, February, hong chau hiai hiai a. Huchiin kou leh ka sung ua, hiai hi, ka nau bang, na sepna leh na khawl ngai ta ding, chi khawng ka kigen zel ua. Ka kitheisiam a, department bangin a ka function, ka room uh hi, bedroom nih hi, medical ward bang mai in a om ahi a. Hong veh di chi leh leh, niteng a hong veh thei hi leh leh, kuamah kia leh gen ngam di vual hilou, ni chi'n ka na om ua, himahleh, hiai tan hong tung a. Huchiin a, May kha in a hi, a kidney a left lampang hi, lakkhiak teitei ngai ta di hi a chih ziak un, aw ka chi a ka lakhia ua. July in ka lut nawn ua. Hong buai a, complication tuamtuam. Huai takin hi, a liver a, kum 4 leh a kim zoh in a, cancer hong puang thak ahi a chih tak un hi, poi ka sa mahmah ua. Doctor te'n a en ua, scan copy khong et chiangin hi, a treat ngam kei ua. Amah hiai a kidney, huai 2018 apan a hiai direct a, a zun hiai pawt ahi a. Khat kia hita ziakin khat a vut ve ua. Huai a, a kidney right side a nih a kivut. Huai apan a zun kilakhia. Kum 5 vingveng hichia hon dampih ahi a. hong complicate tak chiang, lampi om nawnlou in a, cancer hong hih zomah chiangin, a treat di dan leng thei kei ua, infection pen 0 to 10 infection di kha mah, 200 average in a, hichi'n a kha thum kha nga bang a om a. Chemotherapy hi theilou mawngmawng ding, immuno hi thei ding, a chi zel ua. Hileh kha nih bang hon treat ngamlou, a tawptawp in doctor te tuamtuam India, a siam penpen immunochemotherapist, oncologist kiang ka va lut ua, huai leh kou man treat pa mah hi a. Ama damdawi in a doctor te ka nusia ua. Operation di lamte huai lam ah, chemotherapy lamte hiai lam ah chi'n a. Amau leng a ngam kei ua, himahleh a tawptawp in kha nih hong tun chiangin hi, hichia en liam mai ding ahi dua mai kei leh, immuno bek pe leh bang hiam hong hoih mai thei. Ahihkeileh leh nuam zaw deuh kha mai thei hi, chih kha a hon gen chiang un hi, sawt nawnlou ahi chih hi a chiang a. A chih leh kou leh pan ni ka chih chiang un, September 13 in first cycle ka pan ua, October 2 a ding in, October 28 a ding ahi a, September 28 a second cycle ding ahi a, a hatlou ziakin ka delay ua, sisan khawng ka pia ua, ka en ua, hi thei di. First cycle in hi hong hat thak a. Himahleh second cycle ka hon hih chiang un hi a hon lel taktak ta. Ni bangzah hiam ka et khiak nung un a, 29, 30th September in damdawi in a ka polut ua, ni guk om, huai 2nd October in second cycle ka hih ua, 9th October in a ICU ka lut ua. Hiai tan ahi a, tamtak huai a, Aizawl a leng hon na dawn ua, khakkhiakna bang ka phawk phak lou, Aizawl sung a, thumna toh hong khakhia in a mi hong kipun khawm ua. Huai a, Sinzawl a, nam sepaihte na puan in hon na tun ua. Hiai a, pakhat Singngat a YPA te'n hong dawn ua, puan in hong tun nawn ua, tun hiai zah i kimu khawm ua. Thupi ka sa petmah, kipak lou petmah ka hi ua. Tomchik hiai tan a kon gen hi la, ka nu hi, hichi mah bang in a, kou pa leng gen khin zek ding in ka gingta a. Nu taktak. Nou a ding in leng na nute, na nu taktak uh ahi tham a. Ka nu taktak ahi diak ka chi ut a. Tuni tan in leng kei toh ka kiteh chiang in, Sam bung buk, a bung tawn khawng a, a neu lai a, a by heart. Tuni tan in leng a gen thei a, video khawng ka nei ua. A Bible a let luina ahi a, a thak pen toh ka et chiang a wording a kibang kei hileh a lui toh a kibang a. A gen thei chetchet a, bung pumpi bang in a. Huai hi a tute Suasuan bang, Lalmuan, ahihkeileh Muangmuang toh Bella te bang a hilh ahi a om sung in a. Huai lai a ka ngaihtuah hi, kei ta leng ka nu'n a kem man daw, hiaite hilh man daw chih bang. Huaite hong tangtung taktak a, Bombay a hong pai ua, ka ta hong keppih a. Tuni zan huai a sih ni tan in a, zan in a ka tunu, ka tanu toh ka kiphone, Pipi, Pipi damlou, Pipi damlou, Pipi sick, I want to talk, chi khawng hon gen a. Lung hon khoih mahmah a. A zumna di leng om kei, school himhim ana kai khalou ahi a ka nu hi. Himahleh ka khut a hek hi'n, huai sung in a ka khua ua school a Dialkhai a, A O B chu a zil uh ka va ngai a chi a. Huai apan in A O B chu zil in Bible hi simsim ana hi dan ahi a. Huai toh ka kiteh chiang in ahi, tuni'n hi, hiai tan hon tun ka pa, ka pa Suangpi ahihleh amah a suangnou, Bible a hih. Huai a nawl a suangnou. A poi a poimoh, a force multiplier. Ka pa'n hiai zah pia ka leh ka nu'n huai sa tamzaw a tha a zung a na pia. Koute hiai tan hon tun ka nu ahi a. Ka it ua, na hon itpih ua, ka kipak lou petmah ua. Thamlou in a, a sih di tan a leh, ka u Man a ding a ki sacrifice lai hi maw ka hi. Ka u Man operation tun a success a, amah a bel hope om lai ahih ziak in a. Ka nu a bel chih mah bangin bangteng gen hilele hope omlou ahi a. Hilele huai ding a, sacrifice ding a, ama choice hi kei leh kou, ka u Man a ding a, sacrifice ding a koih. Huai tan a, a last breath tan a leh, a tate a dia ki sacrifice lai. Hi kei leh, tua i program uh zan a zou khin di hi uh. Tuni a i neih ziak uh hi bang dang hilou, ka nu'n a tanu a ding a, a sih tanpha a, a ki sacrifice lai ziak ahi, chih leh kon gen ut a. Ka u Man toh ka nu, a changin amau hi a natna uh leh kibang, a damdawi lak uh leh kibang, hat a hat thei, kap khat maimai leh, chini, sorkar a toh, NGO a toh, bangteng toh, tuah khawm a. Kap khat maimai leh, lakh 6 khawng man, ei pocket a piak di leh zoh lou ding ahi a. Hiai ka u Man bang, kha 18 pai tou ta, hichia om thei lai ka chih chiang, Pathian a hoih petmah, maban ding zaw ka gen thei kei uh. Amau tegel in a leh, a hun tamzaw a kidon ahi ua. Lumkawm bangin a kidon ua, a kichiamnuih ua. Ka nu a memory, a short term memory hat nawnlou ahih chiangin, a changin kei bang a upa, a naupa bang, Hau bang hon chi, Thang bang hon chi sek a. Ahihkeileh a lawm, huai a dialkhai a, a hai loh dan uh, huai a kawltu huan, a nahtang huan khawng, a lawmnu bang sa sek. A nuam a nuam in a ka om uh ahi. Non theihpih khol kei ding ua. Himahleh department bangin ka om ua, ka nau Khanvung hi, chih mah bangin 2018 September apan in a, 24 into 7 into 52 into 4.5 hours. Ni khat leh ka nau Khanvung bang, ka nu toh a kizop lou ni uh omlou khop a. Department dan a function, kitchen lam, medical lam, chi'n a ka om ua, ka sustain ua hi, hiai Pathian ompihna, Pathian hatna hon piak ahi a. Ka mohpuaknate uh po zou ding a hatna hon pia Pathian ahi a, tuni'n noute a hon theihpih na hi ua, Pathian leh noute tungah ka kipak petmah uh ahi, chih hi ka thutawpna hi hen la. Pathian in a leh tampi in a, tuni a zan a zan hal a na hong dahpihnate uh hon thuk hen la. I pianna gam a lubuk vui thei ding a om lai. Hiai tengteng ka gen chiangin, ka ngaihtuah chiangin hi khitui luanna dingin leh ka mu kei ahi, ka nu bel, chih mah bangin a vangam a tung ding kei sangin leh ka chi ngam zaw a. Huaiziakin a, kahna di omlou. A khatna, a thuak hi bei ta. Huaiziak a kah ngailou. Ka naute kei leh, ka u kei leh ka chi a. Hun khenkhat a tu hong down sim ua. Dak 1 Tuesday a operation day hi a. Kou leh inn a, a vek a om theilou ka hi ziak in trip khat damdawi inn a ka lut ua ka et chiang kou man ana san hemhom a. Lamdang ka sa sim ua. Ticket cancel a, mortuary a koih di, extension ngai mai ding ahi diam chih bang. Thil tampi ki involve ahi a. Dak 1 hong ging a, doctor hong lut a. Huai ma deuh in a, nurse te sam a. A et chiang un temperature 99.3 lak hong om chiangin hi. Paracetamol kin na kin hon khai ua, a zun khat a la ua, infection level a en ua. Ka buai sim a. Himahleh minute 15, 20 zoh in a drip hong bei a, a hon tolhkhia ua. Dakkal 3 khong zoh in a, doctor pa hong pawt a, success. ICU ah leng i koih kei di uh hon chih tak in hi. Aw, Pathian hoihna mai zen e ka chi ua. Huchiin a, hichia hong paikhia ka hi ua. Hiai teng ka hon behlapna ahi a, bei kha lou, bei theilou. Himahleh a thak in a ka hon gen nawn a, kipak lua petmah ka hi uh. Pathian leh noute mai ah. Pathian in leng a hon mu ding a, tun leng ka mu, ka nu'n leng hon mu di ahi, na vek ua, i vek ua. Hon hia om hileh, a maitai pen hi ding hia bang ka chi a. Himahleh tua leng hon mu ding, hon en ding a, a dah ding ka koih kei ahi. Huaiziakin a Pathian min ka phat uh ahi. Ka kipak e, huaiziakin kon khin di. Ka nau in a hun, amah a hun a sak tan, deihkhop tan hon gen thei a ka kipak a. A diktakin ka nu vai hi kei sangin a, a lawm leh vualte khong hong ding henla hon gen zual le uh ka ngai ut zaw a. Hilele kua om chia chih bang ka thei kei a. Ka nu toh kei relation bang pawl 12 ka hih in a ka pai khiaksan a Delhi ah. Pawl 12 ka hih a kum 16, kum 17, kum 18 khong hi ding in a ka kikoih a. Kum 18, kum 20 tan chu amah kia hon enkol a. Huai nung chu kei leh kei dan a om khawm kha thei nawnlou ka hih chiang un a. Pawl 12 zoh BA sim kum 3 chia leh ka mu pah lou chia kum 10. Huai a nu toh hoihtak a kithuah kha nawnlou. Huai zoh kam hon mu. Phai a khat om, Lamka lam a khat om, hichi dan a hichi ki bang khat ahi a, hilele. Ka ngaihtuah tuah a leh kum 20 ka nu toh close tak a ka na om khawm ua hi. Aman hi hon thuhilh khollou in, chia hon guide, example a hon guide kha dan in a ka thei a. Cycle tuan di dan hon hilh a, ka tuang thei a. Amah meh zuakna kou va kha zingkal in a. Bang chi dia. Thuhilhna chu a siam kei a, hilele example a ana guide hi in a ka thei a. Hon zang ut pah chi dia. Ka theih khat. Ngaisiam le. Phai a om lai mai in a. Kou pawl 10, 12 tan a ahi a kei chu. TK Hangzo judge ahih lai in a quarter a nei uh. Ka tate, a compound huan housak ni, chi in a ka nasep di uh hon zong sak a. Hon ka zoh di uh thei in chin huai kha hon zang ut pah. Hon ahi thei tan a kha. Huchi dan a na chil dan in a ka thei a. Huai hi ka theihlouh a ana chil kha. Tua ka ngaihtuah thak a leh, huai ka ngaihtuah khe thak a. A mohpuakna chu a zou a, Ka pa aikal a Kamnei a support a. Tate'n a tha khek thei mah. Kei bang Delhi ah kum 3 a kum 5 in a Kam ka mu dia chi. Kum 5 hilou kum 10. Huai lai in a 2008, 2087, 97, 98, 99 chih lak vel ahi a. Kum khat a expenditure 10,000 bang hileh, lakh 1 leh kim, kum 5 lakh 5 leh kim seng di kha. Amah a thahatna in a kum 10 Kam ka muh lou, zoh lou ziakin a, huai ah pang ta vang lang chu chi in a, hon panpih a, hon mualsuahpih a. Kum 10, ka graduate nung in kum 10 in a Kam ka mu a. Huai ah nu hihna mohpuakna hon hilhsiam kei leh leh, a fulfill a. Kum 83 dan in a kon construct ua hi a, ka pa toh kum 5 vel a gap nei chih banah, a dang amah close te tuamtuam reference ka lak ziak un 83 vel ahi a, dan in a exact hi kei leh. Pathian in a kum 70 a hon chiam, kum 13 vel extra a piak, kum 80 pel chu gimthuakna kingaihna chih kha dik in a ka thei a. Kum 80 a hat lai, gari hek thei lai tampi om a. Hileh ka nu case ah hi, Bible in a gen leh a dik a. Huaiziakin a, aman kum 70 ahi a hi, a tate a ding a ut tengteng hih khin man hi in a ka thei a. Huaiziakin a, tutung ka nu hon beisan a hi, ka khasa het kei a, a ziak chu ka nu'n kei a dia thil hoih hih ahi, ahihkeileh nu in a tate a dia a hih theih bang hih ahi, amah leh kipak ahi, kei leh kipak ka hi. Kipak ziakin a mittui luang thei, ahihkeileh khasiat ziakin a mittui leh luang thei hi leh leh. Tun a ka mittui hong pawt kha zenzen a hi a, pawt lou ahi chih hi kon hilh ut a, kon theisak ut a. Hi leh leh zan in a, Aizawl a naute Sonte lem ka muh a leh, Son lem ka muh a leh, ka khasiat thak suak zek a, huai chauh ahi a. Pa tak a om di ka chih hi na in chin hi leh tuni hong pawt zen, hong pawt kha zenzen a, ahi theilou leh kei hi leh leh. Ka nu toh kisai a hi, kei leh amah kei thei khop in a, kei theilou in a amah thil hi ka ngaihtuah thak a leh huchidan in a ka ngaihtuah thak a dik leh dik din a ka ging a. A last in a, hiai a, ama tanchin neuchik a kigelhna ah, kei leh a first draft ka hih a, naute, Bombay lam a omte, kei leh Sonte hon edit in. A chia leh, khat, ama mohpuakna nu ahihna hi. Sau lua poi kei. Ka ma leh gen thei ahi, chi in a kon delete ua. Nu ahihna hi, a nu ahihna kawmkawm in a, innsung etkaina kawmkawm in a hi, meh zuak in a ana om a. Pearson a, meh zuak hi inn in a lut hi aman a pat ahi phial diam ka chi sim a, Lamka khopi ah. Huai ban in a Phai khopi ah leng, meh zuak inn in a lut kha amah profession ana hi a, huaite ziak mah in a, kou a nek leh tak zonna, amah mohpuakna ka pa panpihna in a, huaite ahi. Hon zou thei a. Huai kha hiai a kon gelh kha kei ua. Gen man a leh gen di chi in. Huchilou a, hiai a khalam toh kisai a, neuchik ka highlight ua. 1991 in a, hel ngaihdamna dingin a baptisma tang a, hotdamna dingin a baptisma tang a. 1992 hiam in a ken ka tang a. 1991 a Khrist saptuam a behlap a a om in a hi. A kipak mahmah a. Amah chu a neu lai akipan a, Bible lunglut zong mi, Pathian lau mi, chialpina teng bang a tel ut, thugen siam khat hong om leh delh. Huchidante ahi a, mi, Pathian thu lunglut himhim mi, a nature khat ana nei kha a. Huchiin a, aman leh hon zong, hon zong in a, Khrist saptuam hon mu a leh hi, a lung a nuam mahmah in a ka thei a. A hakkol puak gik kha, hana leh puak kha kivile chi'n a, zang takin a a pawt thei mawk a. Huai hi a lamdang na mahmah khat ahi a. Huai, huchiin a, khalam a, khalam dinmun a leng, doubtful hetlou in a, hon na guide tou den a. Tu this, bang ahia, January 2022 a, a pai khiak nung uh hi, tua hong pai pat ahi a. Huai a ka kihoukhakna khong uah chu biakin ka na kai uh. Sun in leng ka na kai uh, nitak in leng ka na kai uh, chih khong i gen chiang hi, amah a lungkimna ahi a. Huai dante, tamlou kon gen theih hi hen lan, a tawpna dingin a, hun haksa i gam buai vengvung kal a, khuavaihawm YPA te toh kihou dialdial in a, exact a luang hong tung hun gen theih hi kei leh leng, dak 8 vel a sun himhim ni chi'n a kon sun ua, huchi'n a, hiai tan a kithuah dialdial a, hiai tan i zoh theih ziak un a, tuni a hiai ka nu hon ngaihnatpih a, hong uapte tengteng tungah kipahthu kon gen a, hiai a hun leh sum leh pai bang, ahihkeileh thil tuamtuam non tawite uh Pathian in a leh tam zaw sem in a, hon vualzawl hen chi'n a, kei hun kon zou di, ka kipak. Inntek lamte'n a hun uh a hong mat chai toh kiton in, tun kochuam program hong kipan ding ahi. Dan a i puantaksa gual a kha a banban a hong chi thasuk ding ahi tai. Kochuam program hun tuin a panna dingin unaupa Lallemthang, Pathian kianga panpihna dotna pauchapna nei dingin i kou uh chu a banban a hong chi tha ding ahi. Pathian maan kun i tiu. Ka Pau van a um, zangaihna leh chitna la dim a, la mite nangman la taisan ngai pua. Khovel hun buai um tampi tak kal a ding himahleh ung, kipaknate, dahnate, khovel ah la la siam dungzui ah, tuni nikhua ah ka unaunu Ningnem thihna chungah, tuni hun bep hilou ah, tuni hun masang ah, Thotanni apat thihnate a la tuak in, A thih ni apatte buai leh bang kal ah a kisai pi a cha naute, lampi tuipal a gali a te, accident theihna zat chuamchuam leh thihna chungah, buaina chungah, buaina sawnsawnte lakah amate hong pui in, tu zingkal dak 8 leh kimvel in a inn munte, a cha naute, a veng leh pamte kiang, a u leh naute kiang hong pui tung in, la kochuamte'n a lungdamsa houpih thei talou himahleh ung, nangma min thupina ding ah thihna, nangma ngaih a lul tak, a mi thiangthoute thihna, nangma ngaih a lul tak ahihdante la thu ka mu a, zia dungzui a chu nangmah mi ginum, nu ginum, etton tak ahihna la kochuamte'n nangma zahna pe kawm in, hun chomcha ama min ah nangma min thupina ding ah hun hong mang ding ka hihna uah, a bul ah lei patpih thei tak ziakin la chungin kipakthu kong gen uh. Ka hun hong mat dingte uh hi nangma min thupina a chan ah la thu leh la kong gen uleh kong sak ding zosiate uh, kou naunu luang chung apat nangma diktatnate kilat a, nangma min thupinate kilat a, keimau mipi a chi khawm zosiate'n nangma ding ah ginumna hoihzawte, diktatna hoihzawte, khantouna hoihzaw ka neih theihna ding uleh, a sungkuan, a it a ngaih a cha naute, a u a naute, a kochuampite ading ah thamuanna ahi theihna dingin, ka hun uh a bul apat a tawp tiang a ei mapui a, dal theitu tamtak lak ah ei vengbit dingin, la panpihna, la kithuahpihna doi in, ka Lalpau Jesu Khrist min in ka hong don uh ahi. Amen. I la sak khawm ding hi, la tel number khatna, Khrist ka hausakna hi chi ahi a. A nei khalou om leh hiai a program a kigelh a tampi om lai ahi, copy chih kitheisak ahi. Ahihleh mipi na ding kawm in i sa di. Khrist ka hausakna hi, ka damna, ka hinna, tuikhuk, ka poimoh chiteng hon pia, hon neisak. A mite dingin thil hoih a it ngeilou. Khat tangin a om keng, hon heisak. ding ahi. Pahtawi a ka om sam theihna, ka poimoh chiteng hon pia hon neisak. A mite dingin thil hoih a it ngeilou. Hun hoihtak i muh ziak un a kipahhuai ka sa mahmah. Huan a, hiai hichibang hun, thugenna hun, kei tung hong tu khak chiangin a, ka hon gen ding a, ka gen khak teng tuh tuni a, i unaunu vuina hun leh khakhiakna hun a thugen hi mai ding dan ahi. A tate in a hon gen ta a, Bombay a kipat in a, cancer natna ziak a na in a a va om a. Amah nat, amah sih gen tak lou. A tanu Ngaiman leng cancer mah, operation zan a kibawl, zan hal ahi ta maw. Huchia kibawl ahi a, natna leh lungkhamna, lungngaihna, a lom a tang in a hiai innsung ah hong tung kha a. Ahihhang in a, huchibang ngaihtuah zou ding in a, gamlapi a kipat a hiai tak hon pawt tung thei ding in a, a tate muanhuai taktak a om ziak un a, hong tung thei ua, kipahhuai ahi a. Israel te'n a, Babulon khawng a a tan ua, Babulon sal a tan lai un a, mi gam peuh ah Toupa la bangchi'n i sa thei dia, a chih bang dungzui in a, mi gam peuh ah kivuimohna omlou hi napi in a, Bombay kivuina di omlou hilou napi in a, hiai san tak Manipur, Pearson khua, a tenna khua, a pasal kivuina mun mah puak tung a om a, hichibang hun haksapi kal leh gamlapi kal a hichibang a puak tung thei a om hi Pathian ziak ahi a, Pathian hon panpihna ziak ahi a, Pathian ziak in a, tuni in a amah vui khe thei ding a om i hih ziak un a kipahhuai mahmah. Imphal ah, 1987 khawng in a, lectureship, Christian lectureship chih bang kinei a, huai khawng ah leh ka va tel kha a. Standard School ah, lectureship khawng kinei, huai khawng leh Pathian thugenna ah, kei leh pang kha in a, huchiin a Pathian thu bang kihilh kha hi a. Ahi a, 87, 88, 89, 90, 91, hiai teng kha a kingaihtuahna hun hi in a ka thei a. January ni 6, 1991 kum in a, hiai kigelh dan a, a khelhnate ngaihdamna din Jesu Khrist min in baptisma tang chih hi a, a program ah i mu a. Hiai hi, Laisiangthou a thukhun thak saptuam din tungna ding a baptisma ana tansak dan uh ahi a. Peter in, kisik unla na khelhnate uh ngaihdamna ding in Jesu Khrist min baptisma tang chiat un, hichiin Kha Siangthou piakna tang ding uh. Huai thuchiam tuh nou a ding kia hilou, na tate uh a ding leng, gamlapi a mi tengteng a ding leng, Toupa Pathian a kiang a sap peuhmahte a ding ahi, a chi a. Tuni'n hon huam kha tou in a, Toupa Pathian a sap peuhmah, Toupa sap te'n huchibang in a, a khelhnate uh ngaihdamna din baptisma hon tang uh ahi chih kha i mu toutou a, kipahhuai a. Tuni'n Laisiangthou mun khat i sim ding a, sawt leh sawt kuam tak chiang in a, huchibang a Christian hi leh Toupa a kinga, Toupa a pianthakna i chi diam a, Toupa a kipatthakna na ngah mite si mahleh uh hing ding ahi chi'n Jesu'n a gen a. Johan bung 5, tang 24 ah kon sim dia, 29 tan. Hiai kha, tuni'n ngaikhe thak dan. Inn sunga te ta leh, inn pua, ka zi leh bia tute'n na ngai mah dou leh. Johan bung 5, Tanchin Johan bung 5, tang 24 a kipat in a 29 tan. Chihtaktakin, chihtaktakin, kon hilh ahi, kuapeuh ka thu za a, hon sawlpa gingta in tangtawn hinna a nei. Siam lou in a om kei a, siam lou in a om kei a, sihna akipan a pawt a hinna a lut zaw ta hi. Tang 25, chihtaktakin, chihtaktakin kon hilh ei, a hun a tung dek ta, tun leh a tung lellel a. Huai hun chiang misite'n Toupa, Pathian Tapa aw a za ding ua, a za peuhmah hing ding uh. Pa in amah a hinna a neih bangin Tapa in leng amah a hinna nei dingin a pe ta hi. Mihing Tapa ahih ziakin a kiangah thukhenna leh thuneihna a pia hi. Hiai lamdang sa kei un, a hun a tung ta. Huai hun chiangin han a om tengteng a za ding ua, a hong pawt vek ding uh. Thil hoih hihte hinna tangin a thou nawn ding ua, thil gilou hihte siamlouh tangin a thou nawn ding uhi. I Toupa thugen, Johan, Tanchin Johan bung 5 tang 20 akipan 29 ahi. Hiai a, a hun a tung dek ta, a hun tung ta, a hong tung lellel. Huai hun chiang misite'n Pathian Tapa aw a za ding ua, a za peuhmah hing ding uh. Hiai Pathian Tapa aw i chi diam a, Pathian in a mite hotdamna ding a, Jesu'n a mite a hotdam ding dan a gente, Pathian Tapa aw a za ding ua, a za peuhmah hing ding uh. Pa in amah hinna a neih bangin Tapa in leng amah hinna nei, a chi a. Hiai lamdang sa kei un, a hun a tung ta hi. Huai hun chiang han a om teng. Hiai a, thutuam khat, thutuampih khat hong gen ta a. I Toupa Jesu Khrist in a hotdamna ding lampi ana gente, a ding dan zong in a, i chih na, i nun leng, nidang lai a lampi ana zuih sa uh. Christian masate'n ana zuih sa uh. Pentecost ni AD 33 kum a, Peter in a Kha Siangthou panpihna a gen khiak bangbang a, hichibang a baptisma na tang in a, huchiin a lampi lui tuh ana tawn a. Huchiin Nasepte bung 2 sim tou lehang, huchiin a thuzui peuhmah in baptisma tang ua, huai niin mi 3000 khawng behlap in a om uh. Hon chi tou ding a, huan tang 47 en le uchin, huchiin a hotdam lel peuhmah Toupa'n saptuam ah nitengin a behlap ahi, a chi a. Hiai deuhdeuh teng hi, tuni a eite'n leng i maban ding ahi. Huan a, huchibang a, suahthakna chi hiam a, Christian suahna, Christian hihna ding a thil kipahmawh a ding dan lampi tawnte'n a, khatveite i hinna uh a hong bei ding a, hiai a omte tengteng leng, kum 100 sung, tua naungek piang tungte leh kum, tua akipan kum 100 sung a si vek di hi. Kum 100 sung a na. Kum 100 dam mengmeng lou chiang a, kum 100 sung a si vek di hi. Mi i sih chiangin a, mi i sih chiangin a, thil nuam ahi kei a. I dah, i kap a. Si theilou ding bang zen in a, khenkhatte i na kingaihtuah kha nak ua. Si chiat ding hi napi in a, si theilou ding bang a, i na kingaih khak zen a, dah lua leh dah khengval chih bang thei hi. Huaizen, Nasepte bung 17 tang 30 na ah, Pathian in i theihlouh lai khawng bang a kitheihmawh bawl a, tuntung mi tengteng kisik ding thu a pe ta hi, ni a chiam ziakin. Huai ni chiang a mi seh zangin a thudik takin a vaihawm ding ahi, a chi a. Mihing Tapa ahih ziakin a kiangah thukhenna leh thuneihna pia hi. Mi khat thugen, mi khat tanchin gen khat ka za kha ngei a. Sih zaw kihtakhuai het kei ve aw. Hichia hong mial dihdih ding chia, si suk mai ding a, sih zaw kihtakhuai lou ahi. Ahihleh bang in a kihtak chia dot leh, huai sih khit chiang a thukhen vaihawmna huai pen a kihtakhuai kha. Mihing a ding a khatvei sih leh a nung a thukhenna om ding chih sehsa hi, chih Hebru te bung 9 tang 27 a kigen a. Sih zaw kihtakhuai ahi kei. Ahihzangin a nung a thukhenna, michih in a tuah ding pen, huai hi kihtakhuai mahmah hi. Siam ka tan kei leh, siam ka tan kei leh khawk mahmah ding a, kibawl thak theihna lampi om nawn kei ding a, siam tang a ka thoh a leh la, nuamtak a, tangtawn a nuamtak om ding chih a theih ziakin a, sih zaw ka kihta kei hileleng, a khonung a thukhenna om ding pen, huai lauhuai ahi. Vaihawmna, thukhenna, thutanna hong om leh, bangchi'n a i om dia? I neu lai a i thilhih hiam, ahihkeileh i nungak lai, i tangval lai, ahihkeileh nupi, papi i hih nung a, zite theihlouh gamtat khakna, pasalte theihlouh gamtatna, ahihkeileh bang ahia, i khelhna, khelhna tuamtuam tampi omte ngaihdam khak louh a om khak leh poi mahmah ding ahi chih kha. Hiai santak a i kihilh nuam a. Hiai lamdang sa kei un, a hun a tung ta, huai hun chiang a han a om tengteng in a aw a za ding ua, pawt vek ding uh. Jesu Khrist hong pai hun chiang dingin hong hi suk ding a. A hun a tung ta, huai hun chiang han a om tengteng in a aw a za ding ua, hong pawt vek ding uh. Thil hoihte hinna tangin a thou nawn ding ua, thil gou hihte bel siamlouh tangin a thou nawn ding uh. Thounawnna a gingta lou mi, Laisiangthou sunga om a Sadukai chihte'n a, thounawnna a gingta kei ua, angelte leng gingta lou, kha a om leh gingta lou hi Sadukai chihte'n a. Huchibang simin a, vaihawmna leh om kei te, ahihkeileh mi a sih chiang a mangthang ding hi, chibang kihilhna bang khat ahi a. Han a om tengteng in a aw a za ding ua, a hong pawt vek ding. Jesu Khrist hong pai nawn chiang a zapi thounawnna hon puang ding ahi chu. Han a om tengteng, tuipi a site, gamlak a site, meikak a luang leh ban muh a omloute tengteng, hiaite tengteng hong thou vek ding uh ahi chih kha. Han a om tengteng, a sihna chiat uah hong pawt khe ding ua. Huai hong thou nawn dingte tuh lawi nih, a khente hinna tang dingin a thou nawn ding ua, thil gilou hihte bel siamlouh tangin thou nawn ding uh. Thounawnna khat a chi a, Paul in kha Sadukaite toh Pharisaite toh a kiselna, hiai a omte tengteng leh thounawnna khat om ding ahi chih a gingta uh, a chi a, Pharisaite lak a gen ahi a, Pharisaite'n bel thounawnna om di chih gingta ahi chi a. Hiai omte'n leh gingta uh ahi. Tuni hiai omte'n leh gingta uh, thounawnna om ding chih gingta uh. Han a om tengteng in a aw a za ding ua, a pawt vek ding uh. A kisit omlou in a thounawnna khat ah a hong pawt vek ding uh ahi. Korinthte a i muh dan in a Khrist a site a thou masa phot ding ua, huai khit chiangin a, hing a om laite hi lamdang in a om ding. Huaiziakin misi leh dik, siamlouh tang a thou dingte leh siam tang a thou dingte, mi diktat leh mi diktatloute ding thounawnna khat a pawt a, Khrist a site thou masa ding. Huai khit chiang a kizui a, thounawnna om ding ahi chih kha. Hiai a Jesu thugen a hong pawt vek ding ua, thil hoihte hinna tangin, thil gilou hihte bel siamlouh tangin pawt ding ahi chih, siamlouh tangin thou nawn ding ahi chih kha Laisiangthou i mu a. Hilh leh hilh kha lou bang a ki om kha thei chiang a, toh nawnna bang leng chi tuamtuam a om a, sakha tuamtuamte'n a, thil gilou mi diktat ahihleh, mi lian mi lal khong a suak thak thei in, mi gilou ahihleh, mi thulimlou ahihleh, vok khong, ui khong leh zusa chik pi khong piang thei uhi, chi khong a hilh ua. Huchi leh kim kei ding a, thou nawnna, mi tengteng tuh thou nawn ding hi ua, thou nawnna lam nih a om ding a, huaite ngak a i omna, ginom tak leh, kuhkal tak leh, siangthou tak a i om ding deihna in a, tuni'n a, i unaunu i unaunu sihna tungah hichi'n a Laisiangthou kon sim khe ding a, huai ka zohna ding a. Korinthi laikhak khatna bung 15 thu ah kon sim ding. Tang 20 akipat in a i sim suk ding. Korinthi laikhak khatna bung 15, tang 20 akipat in a, tang 26 tan kon sim di. Himahleh Khrist misi lak akipan kaihthouh in om taktak ahi. Ihmute lak akipan gah masa ana hita hi. Mi khat ziak a sihna hong om ziakin mi khat ziak mah in misi thohnawnna leng hong om ta hi. Adam ah mi tengteng a si mah bang un, Khrist ah mi tengteng hihhin in leng a om ding uhi. Himahleh ama hun chiat ah Khrist gah a masapente ahi a, huai khit chiang a hong pai nawnna Khrist a te a thou ding uh. Khrist gah a masapen chihna tuh si nawnlou ding a kaihthoh a om ahi a. Jesu Khrist tuh si nawnlou ding a kaihthoh a om ahi a. Tangtawn a, tangtawn a damten a kaihthoh a om ahi. Lazarus te khong kaihthoh in a om a. Thukhun lui leh mite kaihthoh in a om a. Himahleh amaute a hong si ua, si nawn uhi. Jesu'n a kaihthoh Lazarus leng hing den lou in a, leitung sihna chiam masa in a, chi'n a, a si ahi chih i mu hi. Sim suk lai di. Himahleh ama hun chiat ah Khrist gah a masapente ahi a, huai khit chiang a hong pai nawnna Khrist a te thou ding uh. Huai khit chiang in a tawp hong tung ding. Huchi a hong pai nawnna Khrist a te a thoh nawn chiang a, a tawp tung ding ahi. Pa kiang ngei ah lalgam a pe khe ding. A melmate tengteng a khe nuai a koih masa aman vaihawm ding ahi ngal a. Melma nanung pen hihmang a om ding tuh sihna hi. A melma tengteng a khe nuai a koih masa aman vaihawm ding ahi, a chi a. Jesu Khrist vaihawmna Laisiangthou pumpi ah i muhna hiai san tak lou ngal a, Khrist vaihawmna tangtak kigenna om kei a. Pa kiang ngei ah, a melma tengteng a khe nuai a koih masa aman vaihawm ding ahi. Melma nanung pen hihmang a om ding tuh sihna hi. Mihingte i sih theih lai siah, khovel a sihna a om lai siah Jesu Khrist vaihawmna om hita e chi'n a, i lak ding a hoih ka sa hi. A melmate tengteng a khe nuai a koih masa aman vaihawm ding ahi. Melma nanung pen hihmang a om ding tuh sihna hi. A thupi pen i Toupa Jesu Khrist thuneihna nuai ah hichi a om i hi a, mi tengteng, mi a lian hi in a, a neu hi in a, a kua peuh ta leh, a melmate tengteng a khe nuai a a koih masa aman vaihawm ding ahi. Melma nanung pen hihmang a om ding tuh sihna hi. Huchia melma nanung pen chik chiang a hihmang a om ding hiam i chih chiang a, i Toupa Jesu Khrist hong pai nawn chiang a thohna thupi tak a puang ding a, han a om tengteng thou dia, huai ban tuh sihna om nawnlou ding. Huchia mi, mi diktat lou a si omte leng a hing kei ding a, a hing thak kei ding a, chance om nawnlou ding ahi chih kha Laisiangthou in gen dah, Laisiangthou ah tuni'n i sim khia a, tuni a unaunu Ningnem sihna ziak a, a dah a kap lungngai mangvangte tengteng in a, hoihtak i ngaihtuah khiak ding, amah tungtawn i ngaihtuah khiak ding tuh lampi lui i chi diam a, lampi sawltakte'n a lampi dik hi ana puan khiak uh, sawltakte hun lai ana kihilh bangbang uh tuni a aman na zui kha chiang a, lungmuanhuai mahmah hi chi in a, ka thugen ka hon zou ding a, amah luangkhak khiakna leh amah vuitu ding program hoihtak a i zat theih sek un a kipahhuai a, innsung mite leng khamuang takin om ding ua, khamuanna eite'n i got theih louh ahi a, himahleh van khamuanna Pa Pathian in a, khamuanna hoihtak a piak i deihsak a, i thumsak bawk uhi. Hichi zan kon khin di. Latel nihna, Jesu in na lamdang phat ni a hehpihna leh itna chih mipi'n a sakhawm dingin a i ding nawn di uleh. Thumna nei di dia tu phot di. Thumna ni, ngailutna leh lungsiatna dimset ka Pau Pathian. A chesa October tarik 9 in hilai inn sungah ka suapinu deihtak Niangniam kum 83 in a leiset hinkhua khualzinna a chai in ei na beisan uvin. Ama lungdamsa a thihna mun Bombay apat a hin pua uvin. Tu zingkah hilai mun a hin a inn mun hung tlung thei a a um in ka kipak uvin. Chuteng ahihleh houbung te'n program ama lung koidoh ding a a gun uh, a bul apat a a zaw chan gei hoihtak leh kilawm tak a buaina ihmah umlou hel a ka hin chai thei zi uvin, ka kipak un, ka kipahna uh na ang a ka hlun un hi. Chubanah tu phat sunga ka hung kimanchahna uh, ka suapipa ua pan a na thutheng hung kisimdoh leh, chuteng ahihleh Bible pansan a thamuanna thu hi henlang leh, keihaw ka hinkhua ua ding a tuni a a thinu apat a a kikhawm cheng se in zildoh thei ipi um am ti ka hinkhua ua keihaw in zong kibawl thakna nei a. Chuteng ahihleh mihingte in tuni a thinu bang a hi, a damte cheng se in zong phat khat leh thi ding ka hi ve ti kigeldohna thakthak nei a. Leitung ka hinkhua phat chomcha khat sunga hi, nangma toh kinaizawhna ka nei theihna diuvin, nangman ei kithupi ua ei panpih diuvin na ang a ka tau un hi. Chuteng ahihleh ka suapinu un a dalhla inn sunga a chate ahin, teng ahihleh a tute, a moute ahin, amau haw cheng se, ama umlou teng ahihleh thawmhau tak a a um lai ta uvin, nangman lungmuanna leh thamuanna diktak nangman na pe a. Chuteng ahihleh a nu umlouhna ua nangma a nu a pa ua nangman na hung pan a, nangman hilai inn sunga hi thamuanna lungmuanna hin pia, na Lhagau a nangman hin umpi dingin, hilai inn sung mi ka suapite ua dingin na panpihna ngaicha in ka tau un ahi. Chuteng ahihleh ka program uh ka chai toh kilhon in, tu a hi Gulthang haw in a lungdamsa hi hin pudoh a, thlanmual a, a vuina ding mun a hin vui ding hi uh ahin, Gulthang haw in thlan khu a laina uh mun a hi kilawm tak leh hoih tak a, buaina ihmah haw umlou hel a, a lung ka hin koidoh theihna diuvin zong, hichi lai a lung koidohna ding mun chan gei a ka phat masang ua, nangman ei puihuai diuvin na ang ka tau un hi. Tuni nikhua hilai ka suapinu un ei dalhahna uh chunga ka program uh ka kimanchahna uh hoihtak a ka chai uh toh kilhon a, na henga innsung mite a dinga panpihna ka thumna uh leh kipahthu ka hlutna uh, phatna ti bangta ei lawhlitpih diuvin Pakai Jesu Khrista min a ka hung tauna uh hi. Amen. Kochuam program zaw hita, than lam apat thu bangmah het a nai pua, a zaw leh hung hilh leu. Ziakal a chu inntekte'n thankuang a la sukfel ding uleh kilimlak ni bangmah haw a nei uleh, chu hung gup sa inten uh. Ziak tak chu leh thanmual lam a thil hong puak intin a mun a a tun tak leh tangvalte'n khul hong vuk intin uh, a vuk zawk kei tak uleh, thugenpa mah in pauchapna hong nei intin, zia chu tuni kochuam program a pumpi kichaina hita ding ahi. Siluang i puakkhiak ma in a tute'n a pakpiakna nei dia chi ua. Hong kisa zual le uh, huai zoh chiang a siluang hiai a puakkhiak a. Shall we gather at the river where bright angel feet have trod, with its crystal tide forever flowing by the throne of God? Yes, we'll gather at the river, the beautiful, the beautiful river. Gather with the saints at the river. Sing the wondrous love of Jesus. Sing his mercy and his grace. In the mansions bright and blessed, he'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout a victory, a victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout a victory, a victory. While we walk the pilgrim pathway, clouds will overspread the sky. But when traveling gets a rougher, not a shadow, not a sign. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout a victory, victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout a victory, victory. Oh, what a wonderful, wonderful day, day I will never forget. After I wander in darkness away, Jesus, my Savior, I met. Oh, what a tender, compassionate friend. He met the need of my heart. Shadow dispelling, with joy I am telling, He made all the darkness depart. Heaven came down and glory filled my soul, filled my soul. When at the cross my Savior made me whole, made me whole, my sins were washed away, and my life was turned to day. Heavens came down and glory filled my soul, filled my soul. Born of the Spirit with life from above, into God's family divine. Justified fully through Calvary's love, oh, what a standing is mine. And the transaction so quickly was made, when as a sinner I came. Took all the offer of grace He did proffer, He saved me, oh, praise His dear name. Heavens came down and glory filled my soul, filled my soul. When at the cross my Savior made me whole, made me whole. My sins were washed away, and my life was turned to day. Heavens came down and glory filled my soul. quiet riverside, when all sorrows has drifted away, I'll be standing at the portals when the gates open wide. At the close of life's long weary day, I'll meet you in the morning, in the morning, meet you in the morning, with a how do you do? Do you do? How do you do? And we'll sit down by the river, by the sit down by the river, and when rapture, all the plan is renewed, plan is renewed. Oh, you know me in the morning, in the morning, in the morning, by the smile that I wear, that I smile that I wear. When I meet you in the morning, in the morning, meet you in the morning, in the city, that city beautiful square, city beautiful square. I'll meet you in the morning, in the morning, meet you in the morning, with a how do you do? Do you How do you do? And we'll sit down by the river, by the river, sit down by the river, and when rapture of the flame is renewed, you will know me in the morning, in the morning, in the morning, by the smile that I wear, that I smile that I wear. When I meet you in the morning, in the meet you in the morning, in the city, city, city beautiful square. Hiai hun a kap in bang himahleh, bang seng himahleh, bangmah ka gen di om nawnlou ahi a, nang lei a siam na hi in, lei a kik nawn ding na hi chih kam khat na gen maimai. Tuni tanpha in a diktou tawntung na thutakna, kei la semsemna ahi chih ka theih ziak un Pa van a om, hiai lungkham mangbang leh a dah a kapte khempeuh nang na thu in hong khamuan lechin, chi in a ka hong thu. Ningnem, hiai ah a luang ka koih ua. Hanmual kilawm tak, hankhuk kilawm tak ah kon koih ta ua. Pa van a om, na kithuahpihna thupi tak ka tan ziak un, tuate ziak in na kiang kipahthu kon tun uhi. Pa van a om, hiai tungtawn in a na thu taktak a, hiai hong paikhawmte tengteng ka theihna ding un a, nang hiai sihna manpha tak hon suahsak lechin, chi in a ka hong thum uhi. Tate a tute in a ngai mahmah ding ua. Amah omlouhna ziak a bangmah lungngaihna hiam ahihkeileh buaina dang in hon delh thuah louhna ding in a, a dampih, hong ompih lou hi. Thupina pahtawinate nang a hi vek ahi. Hiaite tengteng ka dik man un ka hondampa ka Toupa Jesu Khrist min in ngen in ka hong thum uhi. When my life's work is ended and I cross the swelling tide, when the bright and glorious morning I shall see, I shall know my Redeemer when I reach the other side, and his smile will be the first to welcome me. I shall know, I shall know him, I shall When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more, and the morning breaks eternal, bright and fair. When the saved of earth shall gather over on the other shore, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder. When the roll is called up yonder, I'll be there. On that bright and cloudless morning, when the dead in Christ shall rise, and the glory of his resurrection share. When his chosen ones shall gather to their home beyond the skies, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder. When the roll is called up yonder, I'll be there. Let us labor for the Master from the dawn till setting sun. Let us talk of all his wondrous love and care. Then when all of life is over and our work on earth is done, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder. When the roll is called up yonder, I'll be there. God be with you till we meet again. By his counsel's guide uphold you. With his sheep securely fold you. God be with you till we meet again. Till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet.